Ablakimova, selâm aleyküm ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Qırımda suvnı tatlılaştırğan donatma peyda olacaq. Bu aqta toplaşuv devamında Sergey Aksönov bildirdi. Suvnı Aqmescit rayonınıñ Nikolayevka qasabasında temizleycekler. Leyha tek Qırım içün degil, bütün Rusiye içün de unikal. Разрабатываются сейчас и в течение двух недель будут полностью предложены федеральным правительством, Минпромторгом по поручению президента. Это решение, то есть связанное с опреснением, со строительством опреснительной установки. Город э, Симферополь, эта установка будет, э, будет строиться в поселке Николаевка. Соответственно, то есть как бы все на берегу моря, 30 километров там прямая линия. Могу сказать, в стране таких проектов никто никогда не реализовывал, в нашей стране их нет. Voda Krıma devlet müessisesinde Aqmescit ve rayonına suvnı bir sutka 120 biñ kubometr berilgenini qayd ettiler. Ondan da başqa teşkilât qoşma suvnen temin etilmesi içün dört nasos elde etti. Начат их монтаж на насосной станции «Веселая» на Межгорном гидроузле. Продолжаются работы по э, ремонту водовода 1200 от насосной станции «Веселая», микрорайон Дзержинец. Э, выполняются работы по подключению четырех э, артезианских скважин в Симферопольском и Бахчисарайском районе. Manialarnen tolu yol boyu ekstremal yürüş bu Gorkiy 4 daça massivine ait Belaya 4 qasabasınıñ aydavcıları er kün keçmege mecbur olğan areketlerniñ tasviridir. Bu problemanıñ çezilüv yollarını bizim mühbirimiz Sultaniye Bakkal qıdırdı. Bu daça massivniñ baş yolu, keçmege çare yoq. Yolnıñ teren çuqurlar qaplap alğan. Rustem Abibullayev Belaya 4 qasabasında 30 yıldan berli yaşay. Onıñ aytqanına köre, yıl-yıldan bu yollarnıñ alı fenalaşa, qışta ise yollarda batıp qalmağa mümkün. Лужи, ямы, дети мучаются, по уши в грязи, машины все застревают, автобусы подняться не могут, в лужах утопают. Ну, так же и как мы, как говорится, уступаем, друг друга толкаем, выталкивая их с этим ям, как говорится. Вот так вот выживаем. Тамара Михет 6 ay evelsi ana oldı. Onıñ aytqanına köre, soqaq boyu arabaçıqnen kezmege imkânsız, çünki mında tek çuqurlar degil de, toz da pek köterile. С малышкой, конечно, тяжеловато по таким дорогам, потому что, во-первых, как бы колеса вот так вот шатает постоянно, и пылюка – это ужас. Коляска темная, я ее каждый день стираю, потому что просто пыль, машина проезжает, пыль столбом, с ребенком не погуляешь толком, потому что не свежий воздух, а наоборот какой-то пыльный, грязный. Daça massivi Trudovoye köyüne ait. Yerli memuriyette tamir işlerini tek mesken yerleriniñ sıñırlarında yapa bilgenlerini aytalar. Belaya 4 qasabası ise bu sıñırlarğa kirmey eken. Если это подъездная дорога, и она является бесхозной, то есть они обращаются коллективно в администрацию Симферопольского района с просьбой принять на баланс и в госсобственность дорогу по процедуре бесхоза. Yerli sakinler Aqmescit rayon memuriyetine çoq kerekli muracaat etkenlerini aytalar. Мы обратились, но по сегодняшний день нам пришел ответ такого содержания, что будет создана комиссия межведомственная, они обследуют все и потом сделают заключение. Прошло уже больше года и ни ответа, ни привета. Aqmescit rayon memuriyetinde bizge bu mesele boyunca daa añlatmalar bermediler. Sultaniye Bakkal, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Seyitler rayonınıñ Sadovoye köyünde Kolokolçik adlı yañı modul bala bağçası açıldı. Anda 1,5 yaşından 7 yaşına qadar 100 bala qatnaması mümkün. Köyde bala bağçasına olğan sıra qapatılmadı, yoqmı? Bunı Sultaniye Sutakayeva bildi. Yañı bala bağçasınıñ azbarında şeñ ve şamatalı balalar masal qaramanlarınen oynaylar. Mektepten evel müessisesiniñ açılış kününe olarğa aqiqiy bayram yaptılar. Çoq balalı baba Ervin Aşırov ömür arqadaşınen birlikte yañı bala bağçası aqta çoqtan arzu ete ediler. Olarnıñ eki balası endi mektep talebesi. Mında tek üçünci oğlu qatnap olacaq. Bala bağçasında onı balaban gruppa, yañı mebel, oyuncaq ve sportiv aletleri bekley. На данный момент садик очень современный, мебель вся новая, конечно, игрушки, это, ну, все новое, все это здорово. Mında kiçkene balalar içün bütün şaraitler yaratılğan. Aşhane, ekimler odası, muzıkal ve sport zalları zemaneviy aletlernen donatılğan. Bala bağçası kencelerni qabul etmege bütünley azır. Mektepten evel müessiseniñ qurucılığına cumhuriyet bücetinden 50 million rublege qadar para masraf etildi. Детский сад очень современный, он построен по Санпину, по всем правилам пожарной. пожарным правилам МЧС. Здесь очень шикарный у нас медицинский кабинет, пищеблок очень хороший. Episi olıp bala bağçasında dört gruppa olacaq, anda 25-er bala alacaqlar. Bu miqdar köyde bala bağçasına olğan sırasını qapatmağa yardım etecek. Есть планы ликвидации полной очередности в Нижнегорском районе. Эти планы буквально в течение ближайших двух-трех лет будут полностью реализованы. Şimdilik yarıq gruppalarda tınçlıq üküm süre, amma endi bir qaç künden, yani birinci oktâbrde bala bağçası tolusınen çalışıp başlaycaq. Ana-babalar bu bağçada balalarına qıntavlı ve diqqatlı baqacaqlarında eminler. Sultaniye Seytakayeva, Sait Vlilâyev, Millet içün. İslâm Terek qasabasında bedenterbiye ve sağlamştıruv kompleksiniñ qurucılığı devam ete. İşler federal maqsatlı programma boyunca alıp barıla, bu işler içün bücetten 100 million rublege yaqın para ayırıldı. Kompleks ne vaqıt sportçılarnı qabul etip olacağı aqta Sabina Deniyeva tarif ete. Mında pek yahşı. Böyle sözlernen Elvira Mustafayeva qurulayatqan kompleksini tasvir ete. O, İslâm Terekte endi 30 yıldan berli yaşay. Bu vaqıt içinde daa böyle balaban qurucılıq körmegenini ayta. Onıñ sekiz torunı bu yerde idmanlar etip, professional sportçı olacağını arzu ete. Pek güzel pitse, qısmet olsa, işte torunları vermeye isteyim bu komplekse, eger pitse o da tez-tez. Kompleksni daa keçken seneniñ dekabr ayında qurıp başlağan ediler, amma epidemiologik vaziyet sebebinden işler çoqa. Şimdi obyektte 12 adam çalışa. Bir ay evelsi er şey mına böyle edi, qurucılar divarlarnı şpaklövka ete ve tavanı yasay ediler. Şimdi qurucılıq daa ilerlegeni körüne. Biz beden terbiye kompleksinde bulunamız, bu ise sportzal. Mında endi işaretler sızıldı. Bu yerde basketbol alqası, futbol qapıları çekilecek. Meydanda 20 sportçı idman ete bilecek. Endi işlerniñ çoqusı bitti, azı qaldı. Tek bakteritsid lampalarnı ve saqatlar arabıçıqlarını almaq kerek. Parallel şekilde bezetüv işleri de alıp barıla. Kotelnıynı ise tapşırmağa azırlaylar. Проложена уже газовая труба, уже опрессована до точки подключения. На следующей неделе планируем уже получить акт о подключении, ну, о выполнении технических условий от Крымгазсети. Suv ağına da endi bağlandılar. Tehnik şartlarnı yerine ketirme aktı bar. Tış müendislik ağlarını yerleştireler. Qurucılıq federal maqsatlı programma çerçivesinde alıp barıla. Bu işler içün bücetten 100 million ruble ayırıldı. На данном проекте у нас были не учтены объемы работ, объемы материалов. И, Следовательно, мы пошли на экспертное сопровождение. Это первый объект, по которому в Крыму вообще мы зашли на экспертное сопровождение. İşlerni bitirilmesi içün qoşma daa 12 million ruble ayırıldı. Şimdi obyekt 95 fayızğa azır. Qurucılıq cedvel boyunca alıp barıla. Beden terbiye binası dekabr ayında tapşırılacaq. Sabina Deniyeva, Dmitriy Nizovой. Millet içün. Bugün Erik Konstantinoviç Pokrovskiy adına 10. mektep gimnaziyasında искусственный интеллект и машиностроение обучение mevzusında ders keçirildi. Onı Урок цифры adlı tasil leyhası çerçivesinde alıp bardılar. Mektep talebeleri bu leyha 3. seneni iştirak ettiler. Сегодня тема урока очень интересная – искусственный интеллект. В рамках этого урока ребята пройдут все алгоритмы построения искусственного интеллекта на примере беспилотного автомобиля. Я надеюсь, что детям будет интересно, что, может быть, для кого-то этот урок сыграет важную роль в их будущем профессиональном самоопределении. Bu tasil leyhasında er istekli iştirak ete bile derslerni leyhanıñ saytında tapmağa mümkün. İsmail Gasprinskiy adına kitaphane 30 yıllığını qayd etti. Onıñ kitap fondları devlet reyestrine kirsetilgen biñlerce unikal neşir bar. Olarnıñ sırasında qırımtatar tilinde 9000 nusha mevcut. Müessiseniñ hadimlerini bayramnen hayırladılar. İşlerini yarlıq ve teşekkür mektüplerinen qayd ettiler. Tafsilâtlıca Güzel Mambetova bile. Gasprinskiy adına kitaphane 30 yıl evelsi açılğan edi. Ayder Emirov onıñ tesisçilerinden biri. O kitaphanege 15 yıl başçılıq etti. Kitaphaneniñ kitap fondunı birer-birer topladılar. Bugün oña Cumhuriyet yolbaşçısından hatıra bahşışı berildi. За 30 лет удалось подготовить хороший коллектив, который теперь знает не только библиотечное дело, там, где они специалисты, но вот часть из них, которые уже работают давно, они хорошо ориентируются и в крымско-татарской культуре, и в литературе, и в истории, и в искусстве. Библиотекарь должен быть очень широкообразованным человеком. İsmail Gasprinskiy adına kitaphanesinde qırımtatar neşirleriniñ eñ tolu kollektsiyası. İlmiy metodik merkez, kitaphane malümat bölüginde innovatsiya laboratoriyası bar. Kitaphaneniñ eñ baş variyeti, bu oquyıcılar. Olar yaş ve meraqları boyunca farqlı, amma bu insanlarnıñ birleştirgen noqta da bar, bu kitapqa ve oquvğa olğan sevgileridir. Zera Varelci er seferi Türkiyeden kelgende mında da kire. Bu keresi yubiley bayramına rast kelgenine quvana. Ya каждый раз сюда прихожу и чувствую такую гордость вот свою крымско-татарскую, национальную, что вот у нас все так вот налажено, все так красиво сделано. И с удовольствием, конечно, посещаю. Bayram künü kitaphane hadimlerine yarlıq ve teşekkür mektüplerini berdiler. Qıtadan işdeşleri de hayırlavlarını ayttılar. Bugünki künde kitaphaneniñ fondunda 60 biñge yaqın kitap ve neşir bar. Sabina Diniyeva, Güzel Mambetova, Arsen Fukala, Millet içün. Aqmeçit rayonında Ğalebeniñ 75 yıllığına ve urumlarnıñ Ulu Vatan cenkinde iştirak etkenine bağışlanğan Urumlarnıñ medeniyet kününi qayd ettiler. Mevzunı tedbirlerde musafirler, yerli sakinler ve yunan diasporınıñ temsilcileri iştirak etti. Bayramda bizim mühbirimiz Sabina Diniyeva da bulundı. Vladimir Şişkeviç yedinci nesilde Aqyar sakini. Urumlarnıñ medeniyet kününi elinde fotoapparatnen qayd ete. İç bir müim annı qaçırmağa istemeyip dep ayta. Это у нас, как говорится, ну, как оно называется, гордость греков. Без, без, без кинжала грек, он не грек. Должен быть обязательно в костюме кинжал. Да. От кого вам досталось? Это я с Греции привез. Настоящие кинжалы. Urumlarnıñ medeniyet kününi Ğalebeniñ 75 yıllığına bağışladılar. Epidemiologik havfsızlığı içün körüşüvni taze avada keçirdiler. Bütün Qırımdan urumlar toplandı. Bu elliden ziyade insan. Tedbir hayırlav, yır ve, elbette, milliy oyunlarnen keçti. Cumhuriyette yaşağan urumlarnıñ sayısı çoq degil. Resmiy cedvelge aluv boyunca, olar mında üç biñge yaqın adam. Amma buña baqmadan, urumlar öz adetlerini ve medeniyetini saqlap, kütip keleler. То, что мы сохраняем свои истоки, сохраняем культурную самобытность, это является тем, скажем, результатом, когда мы друг друга лучше узнаем. Bayramnı keçirmege Halqlar dostluğı evi ve milletlerara munasebetleri boyunca devlet komiteti yardım etti. Я хочу отметить, что греки Крыма очень организованное, скажем так, сообщество, которое не только принимает участие в различных мероприятиях, но и очень сильно чтит и почитает свои традиции. Tedbirde bulunğan er kes urumlarnıñ medeniyeti, adetleri ve, elbette, yemeklerinen tanış oldılar. Sabina Diniyeva, Vitaliy Golubev, Millet içün. Biz işlerinde muvafaqiyet qazandı ve olarnen ğururlana bilecek vatandaşlarımız aqta levhalar sırasını devam etemiz. Bugün istidatlı fotografçı Arsen Memetov aqta ikâye etecemiz. Gençlikte o fotografçı olacağını tüşünmey edi. Şimdi ise dünyaca meşur insanlarnen çalışa. Arsen Memetov bizim levhamızda. Tek yımşaq ışıq ve iç bir türlü fotoşop 35 yıl devamında dünyağa obyektivden baqa. Arsen Memetov işke urulğanda fotoresim canlanıp başlay. Bu insan hobbisini işke, neticesini ise meşurlıqqa çevirdi. Birinci fotolarını o babasınıñ yardımınen yaptı. Babası oğlunı fotografçı dostuna ketirip, o qurucı olacaq, amma foto çekmege de ögrensin, dep aytqan edi. Дал фотоаппарат, все, я снял. Он сам проявил пленку, вставил фотоувеличитель, напечатал и положил бумагу в проявитель. И вот это вот волшебство, когда я увидел, как появляется на чистом листе просто изображение, это все. И вот с первого взгляда влюбился в эту фотографию. O vaqıttan Arsen Memetov foto çıqarmaqnı begendi, qurıp da başladı, amma binalarnı değil de foto kompozitsiyalarnı. Arsen Memetov er vaqıt inkişaf ete, master-klasslar keçire ve öz işinde eñ yahşı olmağa istey. Onıñ böyle inkişafı neticeler berdi, o şou-biznesniñ yıldızlarınen çalışa. Первый раз снимаешь человека, ну да, вот знакомство идет. А бывает, вот второй раз уже приходишь на съемку, человек: о, привет, давно не виделись, блин, вот та съемка была вообще бомба, давай еще раз. Arsen Memetovnıñ işlerinde bir hususiyet bar, o mahsus effektler ve fotoşop qullanmay. Onıñ işinde tek hayal küçü, keyfiyetli tehnika, yahşı ışıq ve kompozitsiya bilgileri kerek. Neticede aqiqiy ve canlı fotolar peyda ola. Я против тотального фотошопа, когда вот буквально все из, из кожи делается пластик. Ну, это уже всю душу из человека вырвут и показывают. Это неправильно. Arsen bey, может ли обычный человек вот так сразу научиться грамотно фотографировать? Ну, надо попробовать только. Давайте. Оденьте. Bir master-klass mında yetmez, amma işniñ esaslarını men ögrendim. Ну, вот она, ваша открытка, которую сняли вы. İlmiy-tehnik inkişaf bizlerni epimizni azçıq olsa da fotografçı yaptı, çünki em aileviy albomlarımızda professional fotolarnı, em Instagramda telefonlarımızğa çıqarılğan neticelerni körmege mümkün. Amma mühteşem fotolarnı çoq adam çıqarıp olamay. Dülber foto artından balaban iş tura ve eñ esası fotografçınıñ göñüli, atta eñ paalı fotokamera başıñızda bir şey olmasa siziñ yeriñizge çalışmaz degen fikirde Arsen Memetov. Yahşı foto içün iç bir qaideler yoq, tek yahşı foto bar. Lenuza Borseitova ve Ramazan Alivapov. Millet içün. Şimdiki daqiqa bu haberlerniñ epsi edi. Kelecek yayınımıznı qaçırmañız.